Раштавӑн 12-мӗшӗ Раҫҫейшӗн сумлӑ уяв Конституци кунӗ. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх паллӑ кун умӗн Наци библиотекинчи патшалӑх символӗсен залӗнче 14 ҫул тултарнӑ шкул ачисене Раҫҫей Федерацийӗн гражданинӑн паспорчӗсене пачӗҫ. Ҫирӗп йӑлана кӗнӗ тӑрӑх Раҫҫей Конституцийӗн кунӗ умӗн 14 ҫул тултарнӑ ҫамрӑк йыша паспорт парса чыслаҫҫӗ. Вӗренӳре тата обществӑра пысӑк ҫитӗнӳсем тума илнӗскерсене вара яланах Чӑваш наци библиотекинчи патшалӑх символӗсен залне чӗнсе илеҫҫӗ. Савӑнӑҫлӑ уяв ирттерсе ачасен пурнӑҫ ҫулӗнчи пӗрремӗш пысӑк утӑм тунине паллӑ тӑваҫҫӗ. Кунӗхинче сумлӑ чыса Шупашкарти иккӗмӗш гимназири чи хастар вӗренекенсем тивӗҫрӗҫ. Вӗсем тӗрлӗ олимпиадӑсене, фестивальсене тата спорт ӑмӑртӑвӗсене хутшӑнса малти вырӑнсене йышӑннӑ, ҫӗнтерӳ тунӑ. Паспорт париччен Раҫҫей миграци службин Чӑваш Республикинчи уйрӑмӗн пуҫлӑхӗ Виталий Черничкин ҫак документӑн сумлӑхӗ пирки каласа пачӗ. Паспортсене упрама сунчӗ, мӗншӗн тесен унта ҫын пирки пӗлтерекен чи хаклӑ информаци упранать. Тӗп хуламӑрти иккӗмӗш гимназири сакӑр ҫамрӑка черетӗн-черетӗн патшалӑх символӗсем патне чӗнсе кӗтнӗ паспортсене валеҫрӗҫ. Ҫак хаклӑ документ алӑра пулни кашни ачана хавхалантарать. Халӗ эпир хамӑра пысӑк ҫынсем пекех туятпӑр теҫҫӗ ачасем. Ҫак хаклӑ документ алӑра пулни ача ҫитӗннине кӑна мар, вӑл Раҫҫей Конституцийӗн саккунӗсене пӑхӑнса пурӑнмаллине пӗлтерет. Иккӗмӗш гимназин вӗренекенӗсем пурнӑҫ тӑршшӗпе саккунсене пӑсмасӑр тӗрӗс-тӗкел пурӑнма шантарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Ликимова, Николай Яковлев.